Good evening. Tua hun sung singlamteh lamzuihna pen a man kuankuan ta hi hang ci-in ah kong phawksak masa nuam hi. Tukal tu, tuni ni nga ni singlamteh lamzuihna le maikal Nipi kal siangtho sung siangtho ni nga ni-in ah singlamteh lamzuihna tua teng tawh eite in ah ni nga ni nitak singlamteh lamzuihna tawh kisai eite in ah a hial bawl ding i hi hi. Tua ahih manin tuni takin ah singlamteh Khristu Topa hong gupna, eite in ah thupha i sanna tawm khat lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam hi. Singlamteh i et tak ciangin guallelhna tawh kibang a sa kitam mahmah hi. Singlamteh i et tak ciangin supna baina ci-in ah zong a ngaihsun zong pawlkhat om hi. Singlamteh thu a thei lote na hih leh singlamteh et uh tak ciangun lau un ah, lipkhap huai sa un ah kihta uh hi. Tuni-in ah ei RC ten singlamteh koici et, koici muh i hi hiam cih Pasian kammalte bulphuh in ah i kikum nuam hi. Masa pen in ah Misiangtho Paul i laikhak, Rom khua thuzuite tawh a laikhakna le kamsangpa Jeremiah, kamsangpa Isaiah te i Lai Siangthote sungah i et tak ciangin a lipkhap huai tawh kibang, a lauhuai tawh kibang, a kitat huai tawh kibang, supna baina le guallelhna tawh kibang, hih singlamteh bang hangin ah Pasian in a Tapa a sih nading, Topa Jesu mahmah in zong lawptaka tua singlamteh pua a, tua singlamteh tungah kikhai-in a kithahna tawh mi khempeuh honkhia nuam ahih manin ah singlamteh a pua tentan hi ci-in ah, tena singlamteh lamzuihna thu i ngetkhopnate a hang bang hi ding hiam cih tuni-in ah i kikum nuam hi. A hang in ah bangmah dang hi lo-in ah Pasian i hong itna, Pasian i hong hehpihna pen Pasian a dingin ah ama dinga tua pen mawhnei mite tungah hong neih hehpihna, mawhnei mi eite tungah hong neih itna ahih manin ah hih Pasian kammal Lai Siangtho tawh kisai mipil misiamte in ah hih pen Pasian i thanemna hi ci-in ah tua kammal hoih pen Pasian hehpihna, Pasian hong itna thu thuktaka i tel theih nadingin ah tua bangin ah na zang uh hi. Pasian i vangliatna, Pasian i minthanna, Pasian i citna siamna, Pasian i hoihna phatnate pen a thei kitamzaw hi ci. Pasian i vangliatna, minthanna, hoihna phatnate pen a tel zong kitam mahmah hi. Ahi hangin ah Pasian i itna, hehpihna, mawhnei mi eite adinga Pasian i hong hehpihna, hong itna piak ciangin ah a thei le a tel pen kitawm mahmah lai hi ci. Tua ahih manin ah eite zong tua lakah i pha laikhak leh singlamteh in ah Pasian i hong itna, hong hehpihna hanga a lungsim a nemna, a lungsim a hoihna, itna hehpihna tawh a kidim a lungtang, a lungsim in ah mawhnei mite hong hehpih luatna, hong it luatna pen Pasian i thanemna ci-in ah theologian ten, Lai Siangtho siamte in ah a genna uh kammal thuthuk pen eite in ah i lungngaih ding deih hi hang. Lai Siangtho Lui sungah kamsangpa Hosea ahi zongin, Jeremiah te ahi zongin, kamsangpa Isaiah te ahi zongin ah amaute tung panin ah Pasian in a pulak kammalte pen hehpihna thu, itna thu kicing takin ah kingaihsun thei hi ci. Misi guh tampi tak ensak musakin amau maitang mahmah guh le tangte, ci le sate tawh kidimsak kik a, gamtangsakin a nungtasak pen Pasian hi. Tua Pasian mah in ah nupi khat in a tate mangngilh thei ding hiam? Nupi khat in a tate mangngilh thei lo hi. Ahi in ah a mangngilh khak zenlen zelong Pasian in ah ama i lim le mel a sun mawhnei mi eite pen hong mangngilh ngei lo ding hi ci-in ah zong kamsangpa Jeremiah Lai Siangtho, Isaiah Lai Siangtho sungah tua bangin ah kimu thei hi. A khiatna in ah bang hiam cih leh Pasian ii thanemna, Pasian ii hong itna, Pasian hong hehpihna pen ei a dingin ah bei thei lo, tul thei lo. Bangzah ta in ah thanem mahmah ta lehang, mawhna lian mahmah in mawhna tam mahmah ta leh, tuate sangin ah Pasian itna pen lian zaw lai, thuk zaw lai, tam zaw lai hi ci. Tua ahih manin ah Pasian lam pan mawhnei mi eite a dingin ah hehpihna pen kicing thuk mahmah in i nuntakna dingin ah a manpha mahmah suahtakna hong ngahsak hi kici. Tua ahih manin eite khat ciat in ka mawhna koici bangin ah hong kimaisak hiam? Mawhna sung pan kei koici bangin ah kei hong kisuaktasak hiam? Mawhna thaman a lauhuai mah, a lipkhaphuai mah ahi hiam? I tel theih nadingin ah hua hun sungin ah ni nga ni ta in ah eite in antangin pumpi kideknate bawlin nitakin ah kikhawm a singlamteh lamzuihnate i neihna hang tua ahi hi. Singlamteh lamzuihna i bawlna tawh, singlamteh lamzuihna bawl kawmin Khristu Topa ii gimthuakna, singlamteh tungah hong sihna, si-in ah kivui a, vangliatna a nei lo banga a si a kivuipa i Topa Jesu pen Pasian ii a kicing hehpihna thupha, hong itna thuphate i mittangah i muh theih nang Pasian in ah Topa Jesu tungtawnin hong lakkhia a, Pasian in ah thanemna khat bek nei in ah, tua thanemna in ah mawhnei mite hong hehpih luatna, hong it luatna hi cih i tel ding tuni singlamteh lamzuihna tawh i kiphawksak nuam hi. Pasian ii thanemna, mawhnei mite hong it luatna, ei mawhnei mite hong hehpih luatna pen Pasian ii thanemna hi kha ding hi ci-in ah theologian te in ah a gen uh, Pasian thu thuk a sinte in ah a gen uh kammal pen ei mawhnei mi khat ta khat ta khat ta dingin nakpi takin ah manpha mahmah, a khiatna thuk mahmah in ah eite nuntakna ah a deihna hong kicingsak hi. Mawhmaina ngah, mawhna pan suakta, khuamial sung pan suakta, dawimangpa khut sung pan suakta cih pen a deihna a kicing mahmah, a khiatna a thuk mahmah, i nuntakna dingin ah suahtakna ahih manin ah tuni-in nang le kei mimal khat ciat in Pasian hong itna sungah, hong hehpihna sungah a nungta hi bek loin, tua itna hehpihna in bangzah ta in ah lian hiam cih i upna tawh man thei tel thei a, a nungta i hi ding singlamteh lamzuihna tawh eite in ah i lungsim a kipuahpha i hi hi. I lungtang a kipuahpha i hi hi. Tua ahih manin i lungsim i lungtang kipuahpha, Topa Jesu nungzuipi hoih a kisuak thei nuntakna, gupkhiatna thupha pen tuni dongin ah hih leitungah mi khempeuh a dingin ah a kicing hehpihna thupha, mi khempeuh a dingin ah a kicing itna thupha hi cih pen eite in teci pan ding, i upna tawh pulak a i tangko ding, gamtat hoih tawh i tangko ding Pasian hehpihna thupha, itna thupha pen tuni-in ah eite in singlamteh lamzuihna tawh bawlin i lungsim sungah thuk taka, kician taka man thei, len thei-in i nuntakpih theih nading singlamteh lamzuihna a nei i hi. Hih singlamteh lamzuihna tawh mi tampi takin piangthak lawh hi. Mi tampi takin Pasian ii itna hehpihna man thei, sang thei uh hi. Beisa kum nih lai-in ah bang tuak kha ka hiam cih leh, hih takah singlamteh lamzuihna bawlin i man tak ciangin ah hih banga Pasian thu kikupnate i neihna live a kikhai in ah, tua pen RC ahi lo ei mi pawlkhat in zong en kha uh hi. Tuate in ah message en khak un ah bang hong ci uh hiam cih leh, a tungin ah hih singlamteh lamzuihna na bawl uh pen haivai ka sa uh. A deihna bang hiam ci-in ah ciamnuih bawlin ah ka kampau kha uh hi. Ahi hangin ah nih vei thum vei ngai phapha in ka et phapha tak ciang, kei Khristian khat ka hihna tawh, No RC ten ni nga ni-a antanna, satanna, pum kideknate bawl a, biakinn ah singlamteh lamzuihna nei a, hih banga Pasian thu na lungngaihna uh pen kei Khristian khat ka hihna tawh kei a dinga Pasian thu ka zuihna, Topa Jesu i tung pana Pasian in ah hong lahkhiat hehpihna man, itna man ka phawkna le a thaka ka telsanna, thungetkhopna, singlamteh lamzuihna a neikhawm hi uh teh, ci-in ah RC hi lo ei mi nih le thum in ah tua bangin ah hong hopih ngei hi. A beisa kal nih lai-in zong tua dan in ah mi khat in ah, RC thuzui ahi lo ei mi khat in ah tua bangin ah message hong khak leuleu hi. Eite in hih takah singlamteh lamzuihna bawl a, thu ngenkhawm a, Pasian thu a lungngai khawmte ahih manin, ei hih takah kurain kuacia a kihelte in zong limtakin ah i khansa ding, limtaka i upna tawh i mat theih ding, bek tham loin ah angtanpih a, lungkim taka Pasian tungah upna le muanna i neih theih nang, hih singlamteh lamzuihna pen ei a dingin ah thupi mahmah hi, ci-in ah tuni-a kikhawm thuzui nu le pa u le naute tungah kong phawksak nuam hi. Misiangtho Paul i kampau tawh gen leng, Pasian in Topa Jesu tungtawnin mawhnei mite tungah a lahnop, a hehpihna hong kilangsak hi, ci. Rom khua thuzuite a laikhakna sungah Misiangtho Paul in ah Pasian dikna, Topa Jesu gimthuakna, ama i sihna, ama i sisan sungah hong kilang khinta hi, ci. Tua pen thukham le kamsangte in teci pang khin uh hi, na ci. Jesu Khristu sunga upna hangin Pasian dikna in ei thu-um mi khempeuhte a dingin hehpihna kicing, itna kicing i ngahna hi a, eite a dingin a kilamdang nuntakna thupha in ah i sanna hi, na ci. A kilamdang nuntakna thupha in ah i sanna hi, na ci hi. Ama sisan hangin mawhna kimaisak theih nadingin Pasian in biakpiakna ganhing dingin Jesu Khristu hong pia hi. A umte khempeuh in ama sihna hangin mawhmaisakna a ngah uh hi. Rom khua thuzuite tungah a laikhakna a lian 3 a neu 25na sungah Misiangtho Paul in ah tua bangin ah eite Topa Jesu Khristu gimthuakna, singlamteh tungah a kithahna, si-in kivui a, a si khempeuh luangkhia, eite a dingin ah hong tatkhiatna pen bangzah ta manpha hiam ci-in ah tua bangin ah Misiangtho Paul in ah eite kha thu Pasian thu ah hih gimthuakna ama sisan in bangzah ta in manpha hiam cih thuktaka i muh theih nang, i san theih nangin ah Misiangtho Paul in ah hih ci bangin ah laikhakna sungah na gelh hi. Misiangtho John Mary Vianney in ah Topa Jesu i sisan malkhat bekbek zong leitung vantung na khempeuhte sangin ah manpha zaw lai hi, na ci. Tulaitaka a manpha mahmah na khempeuh kigawmkhawm dingin ah Topa Jesu i sisan malkhat bek tawh koi manpha zaw ci leng zong tua sisan malkhat in ah zo zaw lai ding hi ci. Tuni in ah ute naute, ei i san Siangtho Sacramentu, ni nga ni siala i neih singlamteh lamzuihna tawh Topa Jesu sisan, ama i hong piak gupkhiatna thupha kici mawhmaina pen bangzah ta in ah eite khat ciat a dingin manpha in thupi hiam cih Misiangtho John Mary Vianney in ah tua bangin ah hong kilangkhiasak hi. Amah pen ni khat a nai 10 le nai 6 bang tu in ah mawhsut a ngai pa hi. Saint John Mary Vianney pen ni khat a nai 10 le nai 6 sung mawhsutna tu in ah mawhsut a ngai pa. Mun tuamtuam, khua tuamtuam, gam tuamtuam panin ah ama kiangah mawhsut dingin ah kipai in, Tua mawhsutna a tuicung pen ama i a genkikna bangci gen hiam cih leh, leitungah mite pen a lungdam ding zah uh sangin ah a lungdam thei lo, a lungdam zo lo kitamzaw hi. A hang pen a mawhna un ah a lungdamna uh susia, a mawhna un ah a lungdam nading uh teng khaktan ahih manin ah, hih leitungah mite pen a lungdam ding zah un ah lungdam thei loin, a lungnop ding zah un ah lungnop thei loin ah om uh hi. Tua ahih manin amau mawhna a maisak ding kua hiam ci-in ah leitung mite in a lungsim tawng pan un ah zong un, lunggulhin kan un ah a deih vive hi hang ci. Nang le kei Pasian mai-ah, mite mai-ah i ki-et tak ciang, i kisittel tak ciang, i lungnop ding zah i lungnop lohna, i lungdaih ding zah i lungsim sungah daihna i neih zawh lohna, kilemna i ngah zawh lohnate bang hang hiam, kua hang hiam ci-in ah a man i theih nading Misiangtho John Mary Vianney tua bangin ah tha hong pia na hi gige. I mawhna teng hang hi. I mawhnate i ipna, i mawhnate mawh i kisak lohna, i mawhnate i mangngilhna, tua teng in ah i lungsim tawngah i lungdam ding zah lungdamna tungsak nawn lo, tungsak zo lo. Lungdamna, lungnopna a lut ding zah lutsak zo lo, khaktan ahih manin ah i mawhna teng limtaka lungngai pha suahkhia-in mawh i sut ciangin mawhmaina hong piapa Topa Jesu tung panin ah mawhna pan suakta-in mawhmaina zong ngahin lungdaihna le lungnopna pen Topa Jesu ngiat in i lungtang sungah hong guan ding hi ci. Tua ahih manin tuni takin ah hih singlamteh lamzuihna tawh eite in lungnopna i ngah ding zah i ngah zawh lohna, lungdamna i neih ding zah i neih zawh lohna pen thudang ladang i zakkhak leh na hi lo zaw in ah, i sunga om i mawhnate, mawhna i sakkhak lohna, mawhna hi ci-in ah i letkhan lohna, i mawhnate mangngilh kha, i mangngilhsa i mawhnate i sungah a na om nawn lo, a beita i sakkhakna tawh ei mihingte in pen i lungnop ding zah kilungnop zo lo, i lungdam ding zah kilungdam zo lo hi cih pen eite in ah tuni takin ah ngaihsun kik, phawk kik in ah, hih hua hun sung a beikuan Nipical Siangtho hong lut ding ahih manin tua sungin ah limtakin Pasian thu tawh kipuahpha kik a, mawhsutna sakramentu limtakin ah sangin ah Paska thawhkik pawi ah mawhna zo, sihna zo, dawimangpa a zo Topa Jesu Khristu tawh a lungdam khawm, a gualzo khawm, daihna, lungdamna man, gupkhiatna thupha a sang zo khawm dingin ah mainawt tek ni ci-in ah tuni takin ah tua teng tawh tha kipia nuam hi hang.